Niveau rez-de-chaussée, sortie. Nous descendons. Niveau M1, vers accès au métro. Nous montons. Nous descendons. Niveau N2, quai direction Saint-Michel. Niveau N2, quai direction Saint-Michel. Nous montons. Niveau M1, vers ascenseur sortie ou correspondance Snowden. Niveau M1, vers ascenseur sortie ou correspondance Saint-Michel. Nous descendons. Niveau M2, quai direction Snowden. Niveau M2, quai direction Snowden. Nous montons. Niveau M1, vers ascenseur sortie ou correspondance Saint-Michel. Merci.
M1 vers accès au métro. Nous montons. Niveau rez-de-chaussée, sortie.